Le miroir des trahisons. Dans le village de Ogbonu, vivait un homme nommé Akwe, réputé pour sa sagesse et sa loyauté. Il avait un ami d'enfance, Tando, avec qui il partageait tout, nourriture, secrets et rêves. Un jour, un marchand ambulant arriva au village. Il portait un miroir ancien, entouré de runes noires et de gravures mystérieuses. Il murmura aux deux amis. Ce miroir révèle le cœur de ceux qui se tiennent devant lui. Mais prenez garde, il ne pardonne jamais la trahison. Curieux, Akwe et Tando se regardèrent dans le miroir. Tout semblait normal. Le reflet renvoyait leur image, mais les yeux étaient rouges, brûlants de désir, de jalousie et de mensonges. Les jours passèrent. Tando, poussé par l'ombre qui luisait dans ses yeux reflétés par le miroir, commença à comploter contre Akwe. Il vola ses récoltes, diffama son nom et vendit des secrets du village aux étrangers. Akwe, aveuglé par sa confiance, ne vit rien venir. Une nuit de pleine lune, Tando invita Akwe à la clairière des ancêtres. « Pour parler de notre futur », dit-il. Mais à l'arrivée, un cercle de feu noir jaillit du sol. Le miroir avait été placé là par le marchand, et il ne reflétait plus les visages. Il avalait les âmes des traîtres. Tando s'avança pour saisir Akwe, un poignard dans la main. Mais dès qu'il toucha son ami, le miroir brilla d'une lumière rouge intense. Une main invisible jaillit du cercle, saisit Tando, et l'aspira entièrement dans le verre. Ses cris résonnaient comme des éclats de verre qui se brisent. Akwe, terrifié, recula et comprit la vérité. Le miroir se nourrit de la trahison, mais il ne fait aucune différence entre traître et trompé. Dans la panique, il tenta de fuir, mais le miroir se retourna vers lui. Son reflet s'ancra dans son âme. À jamais, ses yeux devinrent rouges, et chaque villageois qui le regardait pouvait lire sa peur et son désespoir. Depuis ce jour, la clairière reste interdite. On dit qu'à chaque pleine lune, le miroir choisit un nouveau traître, le regarde dans les yeux. Et quiconque trahit son ami, sa famille ou son village disparaît dans le verre, son cri résonnant pour l'éternité.